Bueno, muy buenos días por la mañana. Para los que me conocen, yo soy Jacqueline, soy una peruana viviendo en Inglaterra y este es un nuevo vlog. Eh, a ver, les cuento el resumen de todo lo que ha pasado esta semana. Como saben, pues voy atrasada de todo, pero pues porque los niños son chiquitos y tengo que atenderles y miles de cosas. Ok, entonces, pues esta semana ha pasado que, pues se acuerdan que venimos de vacaciones, que nos fuimos de vacaciones a Italia, venimos aquí. Y en esa semana, pues dentro de esa semana y la semana que no subí vídeo, ha pasado que ha sido Halloween, ha venido mi hermano de Barcelona a visitarnos y... ¿Y qué más? Pasaba algo más, pero pues ya no me acuerdo. Entonces, eh, pues les tengo que contar de cómo nos fue el viaje primero, pues con todos los niños y todas las cosas, porque creo que pues ha sido como, como lo que es como más así interesante, ¿no? Les tengo que contar unos cuantos chismes de ese viaje, pero pues aún no les he hecho el último vídeo del último viaje porque pues aún tengo que organizar cosas, pero pues ya saldrá, yo sé que ya saldrá. Entonces, pues ya saliendo de Italia, pues volvimos haciendo el mismo recorrido por todos los países, pues Luxemburgo, Bélgica, paramos en Alemania, pero en esta vez, a diferencia de todos esos países que pasamos como a la avenida, hicimos una parada en Maastricht. Muy bonito porque pues teníamos que visitar a la prima de Mihai y queríamos verla. Yo me llevo muy bien con ella, entonces queríamos verla y pues aprovechamos. Entonces nos quedamos un día en Maastricht y después retornamos el viaje como a Inglaterra, ¿no? O sea, Manchester. Todo eso lo tengo grabado desde Maastricht, cuando pasamos por el barco y cuando volvimos para aquí, todo eso lo tengo grabado. Y yo, en este vídeo va a ser un blog de todas las cositas que han pasado, así como varias de la semana. Las evoluciones del bebé, que el bebé ya quiere caminar, tiene casi 9 meses, está ahí llorando, porque ya está aburrido, pero pues un ratito. Pues eso, ya quiere caminar, ya quiere estar por el suelo, quiere estar muy activo, no sé qué, no sé cuánto. Entonces tengo que estar muy pendiente de él para que no se caiga, no sé qué. Pues nada, eh, eso les cuento ahora. Voy a hacer las cosas y cuando termine, pues les voy a ir pasando por aquí todas las cosas que hemos estado haciendo. Después les voy a ir contando eso y ya después mi experiencia, pues yo creo que va a ir como que la experiencia del viaje que fuimos, entre otras cosas, pero pues le voy a ir contando eso. ¿Y qué más? Pues eso, le tengo que hacer la comida al bebé, la comida a Lía, mi comida a mí y así. Así que acompáñenme esta estresada vida de una mamá de dos, solita todo el día, porque mi esposo ya se fue a trabajar como a las 9 de la mañana y no llega como hasta las 11 de la noche. Así que ya no lo vemos. Así que, pues chicos, hasta ahora. Bueno, ya he limpiado un poco. He dejado listo aquí. Ahora voy a la cocina a recoger la ropa. Y ahora les cuento el chisme. Les tengo que hacer como una actualización de todas las cosas que les quiero contar porque son muchas, han pasado muchas semanas y han pasado muchas cosas por aquí. Así que pues voy a ello, pero primero tengo que hacer las cosas de aquí porque si no me coge el tiempo y después no tengo las cosas listas y entonces se hace un caos. Así que voy. Bueno, voy a hacer este video lo más rápido posible porque pues aquí me están ya acelerando todo. Vamos a empezar el día, ya estoy lista yo, voy a alistar a los niños que ya están medio listos
Y no sé qué voy a hacer primero, si voy a salir afuera o voy a limpiar aquí. No lo sé, pero pues ahí les grabo, a ver qué hago. Hasta ahora. Curiosity, give the cat a lot. You see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet. Bueno, les decía que otra vez estoy aquí y les iba a contar lo que había pasado. Bueno, ha pasado. Les voy a subir vídeos por aquí. Bueno, todo ya. Como saben, pues ya ha pasado. Le hemos pasado súper bien estos días. Lita se ha estado pasando súper bien. El bebé, como les decía antes, ha evolucionado un montón. Por aquí les pasaré algún vídeo. Y me ha sido muy difícil hacer este vídeo porque he estado grabando muchas cosas, tengo mucho contenido, pero pues a veces cuando uno graba este tipo de cosas, o sea, cuando graba como vídeos cortos de las rutinas que haces, de las cosas que haces, después no encajan. Es como la edición es como súper difícil porque hay tanto material que no sabes dónde ponerlo. Eso es lo que me está pasando ahora, pero pues con paciencia le voy a sacar. Y pues por aquí les paso los vídeos que Lía se disfrazó de princesa y no, estos vídeos súper bonitos que también me hace mucha ilusión para poder recordar todas las cosas que han pasado. Y pues nada, espero que les guste y dentro vídeo. Bueno, Lía se disfrazó de princesa porque como es chiquita y aún tiene miedo de las cosas como que dan miedo, como cosas así monstruosas, no le gusta, así que pues princesa perfecta, está muy bonita ella. Levántate el vestido. Sick, feeling sicker than you know. Happy birthday to you. Tú aplaude, aplaude a papi. Aplaude, aplaude para mí. Happy birthday to you. Aplaude, Lía, aplaude para papi. Hija, y un deseo, un deseo. Tú, mija, y tú. Hija, y tú. Los dos. Vale, Venga, tú a la también una, un deseo. A las 2, a las 3. Baila, baila con papi. Baila, baila. Otra vez. Otra vez. Otra vez para Lía, ¿para qué se prende? Para Lía, para Lía. No se ve nada, Dios. Aquí está. Ah, sí, mija, sí se ve, Lita. Estamos en la noche del bonfire, pero ya está la luna. Pero mirar todo esto, en teoría no es niebla, es la niebla de los petardos. No huele mucho a pólvora aquí. Yo creo que es niebla de verdad. Pero pues Lía no tiene miedo ni nada. Ahora ya está Kenny. Mirad los fuegos artificiales, se ven por ahí. Sí, wow. Ay, perdón. Que no se ve nada, es que no se ve nada de la niebla aquí, mirad. Hola, mi amor. Vamos, mi vida, vamos. Qué fuerte. Bueno, vamos, mamá, vamos. Después se puso peor la niebla, no se veía nada y no, mucha contaminación, o sea, no se puede imaginar. Estuvo toda la noche como oliendo a pólvora afuera y pues al día siguiente ya se despejó porque pues aquí hace bastante viento, pero fatal. Bird without a stone. Talk to throw a bone. Kill the bird without a stone. Talk to throw a bone.
bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. Hola, papi Willy. Please remain seated until the carousel has come to a complete stop. Espera, espera, espera. Please take extra care when it's on and off the horse. Thank you for joining us. We hope you enjoyed your ride and look forward to seeing you again. Lía aquí. Aquí estamos en Liverpool con mi hermano que bueno, no acaba de llegar, ya lleva aquí un par de días. Pero pues, ay, Lita. Las cadenas, mira las cadenas del amor. Estamos aquí en Liverpool, mirar qué chulo. Por allá va. Lía está revoltosa. Pero pues al menos nos deja pasear. ¡Wow, Lía! Nos vamos al centro de Manchester porque por aquí está mi hermano, no sé si lo ven. Aquí. Y aquí está Lía que llora. Lía, a ver tú, di algo. Así, muy bien, Lía. Espera un momento. Ando desaparecida porque obviamente pues mi hermano está aquí y está con toda nuestra atención. Vamos a pasear. Ayer nos fuimos a Liverpool. Antes de ayer nos fuimos al centro comercial. Así que pues nada. Ya mañana se acaba el cuento y pues ya se regresa a su casa. Y nada, vamos a pasear, a ver qué hacemos, a ver qué encontramos por allí. Y les mando un besito, hasta ahora. Ay, adiós al tío. Nos vemos pronto. Bueno amigos, ha sido todo esto lo que pasa estos días. Tengo, como les decía, más cosas para poder compartirles, pero pues de momento esto les paso por aquí. Como les decía el otro día, que no sé si lo voy a incluir aquí o no, me he cortado el dedo, no del dedo, sino que me he partido la uña por la mitad y es un poco doloroso, pero estoy bien. Estoy llevándolo bien, estoy haciendo todas las cosas como despacito para no hacerme daño, más daño. Y pues yo no sé qué me pasa con mis uñas Y pues nada, estos días, ay, aunque extraño mucho a mi hermano, como saben que ha estado aquí, al final eso es lo que les iba a compartir y creo que esta es como la moraleja del vídeo. No todo el tiempo va a ser bueno ni todo el tiempo va a ser malo en lo que refiere a la educación de Lía y cómo se comporta, pero pues disfrutar los momentos buenos así como al máximo hacen como mella, ¿no? de las cosas malas que a veces pasan, porque hay cosas malas y desesperantes a veces con los dos, que a veces lloran y no sé qué y no se quieren calmar o porque están mal o por lo que sea. Son niños, es difícil, pero bueno, vamos haciendo por eso, una cosa por ese lado, y por otro lado, lo que le quería decir
antes me ponía muy triste cuando alguien venía a verme, o mi familia, o mi hermano, lo que sea. Y ahora lo veo diferente, ahora lo veo como que ellos viven allí, viven tranquilos, gracias a Dios están bien, están contentos con su trabajo, sus cosas, y pues yo, mi mente ya ha como establecido que aquí está mi casa, aquí está mi hogar, aquí está mi vida, y pues eso ayuda a que no sufras, ¿no? Más. Y también ayuda mucho, es lo que les iba a comentar, pero pues como tengo que hacer todo deprisa, mi mente no me ayuda. Ay, bueno, les iba a comentar que aunque uno está solo, pero pues también cuando como que no sentirse tan mal por eso, porque nos ha tocado vivir así, pues uno tiene que adaptarse a lo que tiene y a lo que hay. Gracias a Dios no nos falta de nada, tenemos salud, tenemos todo eso. Y como que las cosas primordiales las tenemos, y eso cuenta más que uno pensar, ay, si tuviera, o si mi madre estuviera aquí, o si mi hermano estuviera aquí, quizás me ayudaría, no sé qué. Saquen eso de la cabeza, porque al final eso hace más daño que otra cosa, porque cada uno tiene su vida, tiene sus cosas, tiene su trabajo, tiene que pagar su renta, tiene que pagar su comida, tiene que pagar sus cosas, y al final nadie te va a ayudar, excepto de que algún día te dé una mano y bueno, no sé qué. A comerse la vida con patatas uno solo, que para eso se decidió tener pues los niños y todo, ¿no? Y mientras no tenga salud y tenga fuerzas para poder criarles, pues todo va bien. El resto uno se va acomodando, haciendo manualidades o llevándolos afuera. Pues aquí es un poco difícil todo porque eh, está como frío, muy frío, y está nublado, y en cualquier momento llueve y no sé qué, y no sé cuánto, pues uno tiene que ir corriendo con 80.000 cachivaches encima, porque pues para que no se moje el carrito del bebé, para que no se moje Liam, porque hay que ponerle su capa waterproof, sus botas, no sé qué. Al final uno aprende a vivir aquí, aprende a vivir esperando a que la lluvia te caiga, aprende a vivir con la oscuridad, aprende a vivir con todo. Así que nada de estar diciendo, ay, sí, nada, vive la vida como le tocó, y así nos toca. Ya está. Es mejor interiorizar a uno mismo y decir, bueno, a partir de ahora esto está pasando, y de esto vamos a salir, y los niños van a crecer y las etapas van a pasar. Así que nada, a todas las que están solitas, como yo, les mando un saludo y un fuerte abrazo, de que no son las únicas, estamos aquí todas en la misma situación, que más de una seguidora / amiga tengo en YouTube que también está igual que yo, solita, pero pues tocó así, y estamos aquí fuertes para llevarlo todo. A ver, que hay algún día que uno también se siente mal, ¿no? Las hormonas es lo que tiene, pero pues un té de manzanilla no te sentará mal. Así que nada, me voy aquí a los niños, que espero que les haya gustado este vídeo, que estén bien, que les mando un saludo muy grande. Hasta luego.